Karena ini amalan, banyak saya dapatkan kemudahan, Pak. Nasaba magai, nigi-nigi to manniat tu melo panyameng-nyameng gurunna, walaupun sudah meninggal. Nigi-nigi to manniat-niat melo panyameng-nyameng to matoanna, walaupun sudah meninggal. Ridallah fi ridal walidain, riona tu Puangnge taggattungi riona to matoae. Wa sukhtullah, caina Puangnge, fi sukhtil walidain, tergattungi caina to matoae. Jadi caina Puangnge taggattungi caina to matoae. Riona Puangnge taggattungi riona to matoae. Iyanaro tabaca insya, de nakennaki akasiasiang ko lino lettu mate, iya ko engka to jagai sempajang lima wettu sibawa berejama. Aga rajinna subue? Memang berat. Wettu cekke, wettu takko, wettu sikalopa. Iyaro terutama. Engka to wita, de nulle majjo cemme junnu e. Wah, ini juga bahaya ini. Itu. Mega mopa tau de napahangngi sengnge cemme junnu. Bu di, tabe, saya minta maaf ini. Iya ko kapan napuraki mammusu? Ibadahnya Rasulullah, jangan tinggalkan sholat lima waktu sesibuk apapun, dan sebaiknya kerjakan di masjid sholat lima waktu berjamaah. Aga pi decenna? Selain la yusibu faqru fid dunya, makkeda Nabitta, yamurru ala sirati kal barqil khatif. Iya matu to rajingngi mabbere jama tu, jokkai ko jembatan Siratal Mustaqim pada billa takkajoe. Iya, magi na pada billa takkajoe, nasaba napalani, Pak, marepe lo masigi e. Majami makkeda mu makkapejjeki, makkotoro matu jembatan Siratal Mustaqim, tabbillo mi makkoe. Engka to tole nitai. Saya baca dalam satu buku itu, magi nengka tau matu de nitai jembatan Siratal Mustaqim. Bahkan dibutakan oleh Allah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Mereka dikumpulkan dalam keadaan buta. Engka pajjappi nappagguruang Nabitta okko haddese'e. Maka Nabitta, siapa yang sakit di antara anggota tubuhnya? Sakit perut, letakkan tangan kanan di perut. Sakit dada, letakkan tangan kanan di dada. Sakit kepala di sini, sakit gigi di sini. Baru Nabi mengatakan apa? Iqra bismillahirrahmanirrahim salasa marrat. Bacakan bismillah tiga kali. Kemudian, apa lagi? Iqra a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir tujuh kali. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang terhormat Bapak Kepala Kantor Urusan Agama sekaligus mewakili Camat, yang kami hormati Bapak Danramil atau yang mewakili beliau, Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, tokoh masyarakat, tokoh agama, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manne siki pada nappetotoreng, siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri wenniewe. De'leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, to pada mala bokong, na to makkacio okko Nabitta, mammagi-magi na to salama lino akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawat tamaneng, nailolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Pertama, agaro diaseng maulid. Maulid itu adalah kelahirannya Rasulullah. Nasaba iyaro jajiangenna Nabitta bawai pammase lao ri sininna lino. Sehingga idi sellengnge marioki angengkangenna ajajiangenna Nabitta. Salah satu tanda kecintaan kita, kegembiraan kita, diadakanlah peringatan Maulid seperti ini. Na iyaro intinna maulid e tiada lain kecuali dakwah. Yako mabbicara dakwah ni tauwe, insya Allah dalilnya luar biasa banyak. Maulid itu bukan intinya telur, tania. Ballo-ballo mi itu tello e, paggetteng, barekkuammengngi mega tello masigi e. Sampai engka makkeda, "Pekkoni ko tello mi nalawang?" Makkeda tosi kaya, "Pekkoni ko tania?" Jangan semudah itu menuduh. Neke pale ko makkedai tello nalawa, taroni, de to namarigaga. De namalanggar. Mala sini tomatoa malebbi kengke ajari panritata riolo, nakkuragaiwi pekko carana tama te masigi e. Aja na justru tongke tama masigi e tu riaseng sala gangkanna paja tello masigi e. Iya natama na te masigi e issenna Puang Allah Ta'ala. Persoalan hidayah bukan urusan kita. Bahkan wettunna Nabitta engka tau Arab Badui tama mi teme, tama teme ko masigi e. Macai sahabat e gangkanna melo lellungi. Makkeda Nabitta, "Aja mulellungi. Tatterre-terre matu temena." Purapi teme ni obi. Sekalinna selesai kencing dipanggil. Ternyata yennangnge ewe nasengngi alena melo ipeddiro ko Nabitta. Aga pale ponangi? Makkeda iya masigi, de nawedding teme tauwe. Lisuni. Orang ini ternyata kagum bahwa ternyata Rasulullah itu orang luar biasa. Makanja ampe kedona, de napaccai-cairang. Pada akhirnya kembali menyatakan diri masuk Islam. Iyana perluna sini tomatoa malebbi kengke hadiri e, iadakan peringatan Maulid, sarekkuammengngi aga lisi pakabaruiwi iyaro parissengetta tentang Nabi. Apa mega to makkukkuewe napala maneng iyaro artis e, anak-anak kita napala maneng asenna artis e. Sementara tidak hafal asenna ambo'na Nabitta, indo'na Nabitta, nene'na Nabitta. Ya, ini penting. Makanya kalau ada saudara kita mengatakan maulid itu bid'ah, perlu kapa yobbi-yobbi, kade loki mi tete mammauli, aga ji ipagau ko to mammauli. Degaga anu masalah koe, degaga. Intinya tausiah. Ini syiar. Iya. Oleh karena itu sini tomatoa malebbi kengke hadiri, saya sangat, apa ya, terharu melihat jamaah ini luar biasa semangatnya. Mudah-mudahan makkoto semangat nakulle mabbere jama. Sidang jamaah maulid engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Dari awal saya sampaikan ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja. Iyako meloki salama, aja nataragu. Acciori ale malebbi Nabitta. Magi? Nasaba Puang Allah Ta'ala jelloi. Maga ampe kedona Nabitta, tidak perlu dipertanyakan. Puang Allah Ta'ala mengakuiwi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'na kito makanja sipa'na. Tidak diragukan lagi. Malah insya Allah, idi engke hadire sebenarnya lebih istimewa ki dibandingkan orang yang dulu. Aga naseng Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai to engkae naseng Nabitta mitaka na nacciorika. Tania idi. Nasaba de narita Nabitta. Neke lanjutkangi Nabitta hadisena, "Wa tuba, wa tuba, wa tuba." Ekka telluki pala idi e. Siapa di sini? Beruntunglah, beruntunglah, beruntunglah. Siapa itu? "Liman lam yarani wa amana bi," to engkae de nengka nitaka naseng Nabitta, nayakia natepperika, idi manenna insyaallah. De nengka irita makkeda maga mulia Nabitta, de nengka. Jangankan dilihat secara langsung, mimpi saja tidak pernah. Kalaupun ada yang pernah mimpi, itu rahmat yang luar biasa. Tabe, ajakkamma nengka sisellakku to matakki pura mannippi, siruntu Nabitta, yakinkan bahwa itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta paui sendiri makkeda, nigi-nigi nitaka ri laleng nippinna, majeppu iya tu nita. Magai? Setan itu mampu menyamai seluruh makhluk kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neke pakkutanaku, niga napura katulu-tulu siruntu Nabitta? Iya ko nabira kira-kira biasa mua. Iya ko Nabitta de. Engka si kampokku biasa yaseng nabira. Ini biasa iya siruntu. Ini. Selanjutnya, yang menjadi pertanyaan, aganna kira-kira Nabitta melo yaccuri? Itu. Iya melo yaccuri nomor siddi ibadahna. Bagaimana ibadah Rasulullah? Nabi selalu menekankan sholat lima waktu. Tabe Bapak bilang hadir, engka mamopo ko de nassempajang lima waktu. Tabe saya minta maaf. Apa manerring kata iruntu, rajin lakkenna massempajang, benena liwa kuttunna. Engka to iruntu, rajin benena massempajang lima waktu, lakkenna rajin makkandang. De nassempajang. Engka to uruntu, rajin anakna massempajang, indo ambo de nassempajang. Engka to lo runtu siddi bola diga massempajang. Hati-hati, selama kita mengaku Islam, hati-hati sini teman-teman lebih king hadiri. Aja lalo nassabari jama-jama asibukeng lino na de tassempajang lima waktu. Iya ko melo pikkiriki aganna je maraji sempajangnge. Degaga. Taccinampami tallima menne, 10 na menne, kali lima, 50 menne, de naganna sijang. Nasiaga wettu naringi Puang Allah Ta'ala? 24 janna. Ko 24 janna kurangi sijang, 23 janna aga tagoreng iyaro. Tapakeni mangerro. Pake istirahat, pake makkalawa sappa dalle. Hanya Allah minta 1 jam. Kenapa susah sekali dilakukan ini? Lebbi pakanjana kero sempajangnge, ipasilennerengngi ri masigi'e, dalam hal ini salat berjamaah. Saya perlu luruskan ini, nasaba engka makkukue saudarata e, iya matoro maccengngi te mammaulu, iya mato maccengngi te massara kuburu, iya matoro maccengngi makkunraie makkeda lebih afdal di rumah daripada di masjid. Saya tadi ceramah di Kabupaten Wajo sudah duhur. Setengah 4 usalewi daerah Wajo, bergeser ke sini tiba alhamdulillah setengah 8. Tabe, engka masigi pura ulawi, makkeda panitiae, dena tu gaga pabbere jama makkunrai. Makkeda ka magi naseng lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tabe, yang melakukan itu, iyaro makkeda lebih afdal di rumah, terkadang mau-maunya pi. Toh? Made tassempajang mana kada jolo, tette siddi pi. Massempajang na senappe setengah 2. Kokko bolata. Tapi coba rekko masigi e. Iya nakkama tauwe, na de takkedde, nasalaiki tauwe. Itu kelebihan ko masigi e. Seterusnya saya luruskan ini. Iyaro Nabitta pura memangngi napau makkeda malebbi makkunrai ko bolae nakko masigi e. Iya wettu ero magai, de na amang kampongnge. Makkeda Nabitta, aja mulo masigi e, de na amang. Okkoni bolata, malebbi di makkunrai ko bolata nalo masigi e. Engkaro kapere sappa makkunrai he. De gaga lampu mabela masigi e. Iyanaro yaseng ilmu asbabul khuruj hadis. Saba'na napaui Nabitta makkeda malebbi makkunrai okko bolae nokko masigi e. Sekalinna amanni kampongnge, makkeda Nabitta aga, "La tamna'u nisa'ukum al masajid." Mega de pende-pende cedde saddanna. Ya, koro de nangkalingi munri koro. Wasengnge nakode. Kagaru naseng makkue. Iya, tambai saddana. Sekalinna makanja'ni amanni kampongnge, makkedai Nabitta, "La tamna'u nisa'ukum al masajid." Aja muaccengngi makkunre-kunremu lo masigi e. Magi nasaba amanni kampongnge. Wariki contoh. Jamaah umrah, jamaah umrah, tak ke Madinah, tak ada masalah. Degaga hubunganna umrah Madinah, ndak ada. Jamaah haji tak ke Madinah, tak ada masalah. Tidak ada hubungannya. Coba lihat. Jamaah umrah yang terbang dari Makassar langsung ke Jeddah, masuk Mekah, tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Mau pulang, tidak ada masalah. Makanya tabe, inatu namega jamaah di Mekah tidak sepadat di Madinah. Nasaba mega jamaah umrah tu, pura ma umrah maddei. Inatu 10,5 juta nawaja. Mappangewanna sama pale 30. Nih, miko lo Madinah. Iwajani otowe, waja hotele'e, waja pembimbingnge, waja anrewe, 30. Iya ko meki masimpo, iya na to pura ma umrah lisuni, tapi dega to la tu kala letami. Pindah lagi jemaah haji. Jamaah haji yang terbang dari Makassar langsung Jeddah, iyaro malewe haji tamattu, berarti berumrah dulu. Kan begitu? Selesai umrah, menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Jadi pura nangi ma umrah, buka pakaian ihram, menunggu tanggal 8. Isengnge tanggal 8 Zulhijjah, duangngesso melona malleppe tauwe, malleppe karoba. Tiba tanggal 8 Zulhijjah, mappake ihram mi pemeng mannia, terus tanggal 9 besok bergeser ke Arafah. Tabe, iyaro yasengnge Arafah, okkoniro monro te wukuf. Iya wukufu'na tauwe tu tidak boleh diganti dan tidak boleh ditinggal. Kapan digantikan atau ditinggal, tidak sah wukufnya. Tidak sah wukuf, tidak sah haji. Makanya engka kena cerita anggota ko kampongnge, iya ko yobbi makkeda, "Oh, pengaji, macai i." Nyapu tu idi mariuki. "Oh, pengaji sah, aja mo biaji ka." Makkeda mage se, de pole wukufu. Adakku iya naseng haji jujur. Engka ma pole Makka ko haji na de nalo wukuf, tabe. Taniaki tu haji menurut Puang Allah Ta'ala. Tidak sah. Makanya sininna ise'na rumah sakit mappammula tau madang lettu tau madising, bawa maneng lo Arafah. Selama dia calon haji. Ibawa maneng lo koro. Siapa yang tidak hadir di Arafah tanggal 9 Zulhijjah, tidak sah hajinya. Pura matu ero nadapi labu kesso, bergeser ke Musdalifah. Di Musdalifah lewat tengah malam, bergeser lagi ke Mina. Melontar 11, 12, 13, selesai haji. Mau pulang? Boleh. Tak ke Madinah? Tak ada masalah. Yang menjadi persoalan, aga pale ilo Madinah? Tak? Iya tu yang pengen tollo Madinah, dua mi akkatta. Nomoro siddi tollo lolongeng yasengnge Arba'in. Ayaseng Arba'in, ekka 40 mabbere jama okko Masjid Nabawi di Madinah. Na de nengka niacca makkunrai okko lo mabbere jama, okko masigi de gaga maccangi te. Manengka ko kampongnge naccangi tauwe. Itu. Kalau saudara mengatakan lebih afdal di rumah, itu dulu. Jadi nigi-nigi tau mabbere jama bekka 40 okko Masjid Nabawi di Madinah tidak terputus, Anda mendapatkan arba'in. Kalau dapat arba'in, bebas neraka. Ini penting untuk disampaikan. Seterusnya, iya ko dena tollo male arba'in, umpamanya program umrah tak 5 hari. Iya ko limangesso mi monro Madinah, de nengka niyella sempajang bere jamata, berarti ekka 20 ki lima bere jama. Kali 10.000. Berarti 250 sebbu talolongeng wassele bere jamata koro dibanding masjid ko lisse. Coba, iya ko 250 sebbu bere jama tapoleang, dene risseng makkeda siaga taung umurutta nappa weddingngi papole ko kampotta. Maderrimi engka wita haji, salai batena bettuangengngi, polei Mekka, paji massempajang. Makkeda magi tapaja massempajang Pung Haji, nasai bocconi. Aga diaseng nasi, de nagaccoe sempajakku iya ko Mekka di. Ciceng ma okko Masjidil Haram 100 sebbu, okko Madinah 10 sebbu. Mega ladde ni. Ini keliru besar. Jadi intinya melo panakki makanja ko tollo mabbere jama. Yang kedua, aga lo Madinah, ziarah kubur. Siapa yang mengatakan ziarah kubur itu bid'ah, tabe, ingkarus sunnah. Manessa Nabitta napunna dalilena, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Makkeda Nabitta, "Pura kutuwacceang, pura metto nacceang Nabitta." Nasaba magai, mega tollo mpating, mega tollo mangillau-ngillau, namo makkukkuewe detto nacocok, ko engka tollo millau nomoro. Marusiaga tu. Nah, itu ya keliru. Tapi kalau datang ziarah kubur sesuai dengan tuntunan, ada dua. Iya ko tollo massiara kuburu, dua mi akkatta. Nomoro siddi, maringerra ri amatiangnge. Satu. Di, tingerra maneng ero ko loki massiara kuburu, bawe appota, bawe anakta, bawe pokokna olli tauwe. Nappa tapodang makkeda, "Nak, ini nenek, ini bapak. Dulu pernah kecil, Sekarang sudah meninggal, sudah tidak ada. Kita juga nanti begini. Sekarang doakan baru kita pulang. Cocok ko makkero? Iya mi ko taggilingi salai. Kiappumui. Iya to siro kibburu natanai. Kemana nyappumui? Mitamo. Iya, iya, terima semmeng, iya. Iya, kapang mamparang, iya. Engka to sidi depa nallakkai, he. Iya ko mallakkai matu lisu sikabboloki. Itu yang tidak boleh. Itu yang keliru, itu perlu diluruskan. Jangan justru ada yang melanggar, saudara mau menghilangkan hadisnya Rasulullah. Justru konsekuensinya besar ketika saudara mengatakan tidak ada dasarnya, sementara ada dasar yang dikeluarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, lisu ka memang ko berjamakangnge. Makanja ko tolong berjama. Aga kelebihanna, Bu? Iya ko makurangi bacata, makanja tolong berjama tu. Apalagi ko disseng mengaji. Nengka tau tu lo mabbere jama, de nisseng mengaji. Tapi mateppe'i lo mabbere jama to. Iya ko nabacai Po Imang dua lampa, lolongeng tokki appala dua lampa, ko de to taddareke. Pangka to je jamaah. Nacacca ko malampe bacane mangi. Nala sinaseng andalanna. Ayat lampena sinala. Tu maseke. Ini sudah tidak ada talolongeng tu. Gaga. Iya ko dega bacata, kanja'na ko tolong mabbere jama. Yang kedua, kanja'na ko tolong mabbere jama. Iya ko de tissengi mello doangnge, accueni. Ha, to? Iya ko maddonni Po Imang, takka toni limatta. Tabe, lebih afdal berdoa mengangkat tangan daripada tidak mengangkat tangan. Loki gare Makassar. Sininna paminta-minta itu nakkamana limanna. Engka ga paminta-minta kede, "Dita Puang." Makko manengngi, "Dita Puang." Artinya apa? Mengangkat tangan sangat berharap untuk dikasih. Makanya dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de naterimai paddoanna atanna, iya engkae millau doang nakka limanna. Terus, iya ko to millau doang, "Fas'aluhu bi butuni akuffikum." Makanya Nabitta pangalo yase limammu ko millau doakko. "Wala tas'aluhu bi zuhuriha," aja mupabbokoi. Amin. Apa sih Nabitta? "Summa la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Aja mupalisi limammu, gangka purana massapua ri tappamu. Terus? Nabitta makkeda, coba buka kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Magi Nabitta naeroreng yassapuang ko tappae? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala, iya ko puraki millau doang yassapuang ko limae. Tappata. Iyaro tuli mapeddi uttuna, tabe. Iya ko pura yassapuang ko tappae, jeppa-jeppani uttuta. Tapi aja nakaro-karo bawang, bacangi salawa. Allahumma salli wa sallim alaihi. Begitu, insya Allah itu obat. Nabitta makkeda. Jadi kalau hadis ini derajatnya hasan, makanja iya mamalakeng. Mala iya ko engka tau melo matinro, nabacani kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, tiupkan pada telapak tangan, baru usapkan pada tubuh. Insya Allah, iya ko engka to mannia-nia sala, de nakennaki loridi. Selanjutnya, iya ko engka tau cia matinro matanna. Pangkatonga to tu de matinro. Engka pole bolae, mabbaju dines, maka ele, makkatenni botolo Aqua. Kakak magaki, nasaccia matinro matakku ndi. Ih. Mettani naseng, tellumpulani lebbi. Ih. Manengka? Makkeda iye, kadaka aga tapikkiriki. Apa engka to tau tu cia matinro matanna, Pak, nariki manengngi orang paranna bali bolana. Deto makkoro, Bu. Nah, Iya ko de to gaga persoalan, sia tomi matinro matae, pada nange bapak ero makkedaka, "Le apa tu ya wissengi makkeda aga ijappiangi ko cia matinro matae?" Iyami biasa nakkutana tauwe makkeda aga baca to talinga mattahajud. Ya pui aga baca natinro matae. Makkeda ka, "De apa tu wisseng iya?" Makkeda ro bapak e, "Jappi agi-agi. Yang penting tajappi ustaz, barakka'na." Ujappi toni kasi, jappi agi-agi. Mattanna iyaro sininna wissengnge ubaca manenni. We, lisuni lettu makkukue diga informasi. De wisseng makkeda de tu karena tinro terru. Iye. To pole Pinrang. Iya, pole Pinrang. Saya tidak perlu sebut namanya jelasnya, di Pinrang dia. Make le kasingko ko bolae, silalona tabbukka essoe nappa engka mabbaju dinis. Nekia makkukkewe, iruntu'ni. Niga cia matinro matanna, bacangngi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Seppungengngi telapak kanan, baru usapkan pada mata. Iya ko beneta cia matinro matanna, idi lakketta pakkoro. Magi? Dega nawedding? Ih, benena mo tauwe. Mapale macai. Wedding mato dipakkoero, wedding mato lakketta isuro, tapi ko purani diusap begini, jangan maki cerita. De tulle matinro ko maccurita kitu. Silakan coba, insya Allah. Saya dapat di salah satu buku itu, insya Allah. Jadi, ayat itu. Seterusnya, jadi iya ko tollo masigi e kanja'na tu, iya ko de tissengi mello doangnge, accueni ko Po Imang. Na iya tu Po Imang mega paddoang napala. Nasaba jama-jamanna memang. Itu, iya idi makkunraie buranewe, makmungnge, iya ko maddoani Po Imang, takka ba limatta mako makkeda aming, perempuan cukup dalam hati, iya ko iterima paddoanna Po Imang, maccio tokki lolonga barakka'na paddoanna Po Imang. Jangan malas ikut berdoa, Pak. Makko iye. Wedding jaji idi mello doang esso wenni de natarima Puang Allah Ta'ala, tapi maccioki ku Po Imang natarima Puang Allah Ta'ala. Logikana makko iye. Jadi ko de tissengi mello doangnge, accueni. Iya ko de tissengi mammotoro'e, sure tauwe gandekki. Kamakero? Bettuanna, iya ko lettu paggandengnge, ko detto taluppa, lettu toki. Dekang kemaderri tau maddoangi Po Imang luppa i. Detto makkeda salai, makkeda ma, de nalolongi barakka'na paddoangenna Po Imang. Makanya Nabi mengatakan, "Mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa diterima doanya oleh Allah." Jangan merasa bangga, Anda ini ahli jamaah, tapi wedding jaji engkalinga menjadi penghalang. Tapi Po Imang, insya Allah. Makkuiro. Yang selanjutnya, kanja'na ko tolo mabbere jama, iya ko to tama na masigi e, isappai bombe'ta. Kamatu ko pura matodo te mega bombe-bombe to? Mudah-mudahan tidak. Iya ko to tama na masigi e, sappa bombe, yewe sideppe. Nah, iya ko purani mabbere selleng to majjama-jama'na. Masa gitu jama-jama e, Pak, makanja ko to pura massempajang majjama-jama. Aga nasa Nabitta, ini hadis sahih. Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, dua. Yaltaqiyani, bertemu di mana pun, kapan pun, mau di pasar, mau di masjid, sudah salat, mau di pasar, mau di kebun, makkeda Nabitta, fayatasafahani, majjama iya dua. Majjama-jamai. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya orang ini. Naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala iya dua. Qabla ayyatafarraqa, gangka massarannai tau dua. Jadi siattaddennaka dosaki tu, iya ko majjama-jamaki, imma gi pura massempajang di luar masjid, dalam masjid, insya Allah. Jangan justru dianggap berjabat tangan selesai salat itu bukan bid'ah. Bukan. Makanya justru majjama-jama ki mala ko tu Nabitta, iyaro sahabat e nakkeddangi tauwe Nabitta engka sampeang peluk Nabi. Iya. Jadi makanya tu ko tu majjama-jama, apalagi ko rissa makkeda, "Wah, bombe ku iye." Tajeng ini alena mabbere selleng kanang, idi ambai kiri. Pura ro jabat tangan ni, insya Allah. Ino kan yakkatte maneng tu, aja nagaga sala-sala ko tu tama na masigi e. Jadi ibadahnya Nabi itu insya Allah. Apalagi Bapak yang hadir, ko tulle pertahankan sholat berjamaah ta, maka Nabitta la yasibu fakru fid dunya. Iya tu to rajingnge massempajang lima wettu, nasibawai bere jama, la yasibuhu fakru fid dunya. De nakennai akkasia-siang okko lino lettu mate. Apalagi di ibu-ibu itu, paling banyak masalahnya itu perempuan. Namo lakkenna mi selingkuh, alena to pusing. Cocok moga? Nah, kada memang. Anakna mallaga lebih pusing mamanya daripada bapaknya. Maderri pusing emakna kau pi lakkenna mattole-tole. Tuh. Tempat yang paling tepat menyelesaikan masalah datang di masjid mengadu pada Allah. Siapa yang di sini ada utangnya tidak mau lunas-lunas, datang ki di masjid mengadu pada Allah. Terutama apa? Salat subuh. Nah, itu salat subuh, Pak, luar biasa itu barakka'na itu. Memang berat, tantangannya berat, tapi karena barakka'nya menjanjikan dan pahalanya menjanjikan. Loki ko subuh, 50% lo matu ko subuh ye, insya Allah luar biasa mario kesimangnge mite bere jamaah. Manyameng tu rita bu ko maropa bere jamaah. Iye, nonno barakka'i. Jaji loki matu ko subuh, Budi. Loki. Dua rakaat saja sebelum sholat subuh, apa kata Nabi? "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Makanya biasa po makkedaka, iya ko engka tau de nalo mabbere jama subuh, sebenarnya makkabbiang loppo tau iya tu. Pada to makkabbiang loppo ulaweng loppo nabbia nasaba lino lolong ise. Yase piaro. Inaro maderri ka pakacecei ka makkeda, "Ustaz, engka janda koroe, cantik." Makkedaka, "Engka mopa yase'na itu?" Makkeda, "Aga dakku dua rakaat sebelum subuh." Ih, pikku yaseng anakku iya tu ciddi mi janda. Iya, iya, lino lolong ise, engka manengi janda ko laleng. Mata nawala maneng. Artinya apa? Sebagai motivasi bahwa luar biasa nilainya sholat subuh. Belum pi sholat subuhnya, baru sholat sunat sebelum subuh. Maga pura sempajang subuh e, makkeda Nabitta, "Man shalla subuh," siapa yang sholat subuh fi jamaah, dengan berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol appalanna subhanallah. Agapi? Naiyemi yala boko matu bu lori pammasena Puangnge. Makanja yangkalinga, ko tollo mattakzia, makkeda pakkampongnge, "Iya ustaz e, cau tongeng mani tu kasi napaja lo masigi e." Weh, kanja pa yangkalinga, Pak. Idi seddi paccara memang nyameng tu seddi ko makkeda tauwe, "Iya mana napaja lo masigi e, ustaz, cau tongeng mani." Iya mana ko makkeda mate mani natama masigi e. Nessa makkeda pakkalulu kege ro bicarana cocok. Namo pagawe sara itu mabbicik-bicik to massempajangi ko tole nakan tama masigi na mate. Maderri mabbicik-bicik pagawe sara ka aga si mabbicikeng. Nasepikku ni jesa, de ji nengka nalo masigi e. Kada ka, tanessa teruni semua puangnge. Kedi pekko ni pale ka, poda bani puangnge makkeda engka itu. Nagampang ladde mi tu paddoangeng tu. Makkeda bawang ke itu. De nengka lo masigi puang. Idi mani. Lona bicara, bettuanna onro kalelenna itu ko de nengka to mammasigi. Dan ingat Bapak yang hadir, nappe siddi podakki nange. La yasibuhu fakru fid dunya, de nakennaki akasiasiang ko lino lettu mate, iya ko engka to jagai sempajang lima wettu sibawa bere jama. Aga rajinna subuh e. Memang berat. Wettu cekke, wettu tekko, wettu sikalopa. Iyaro terutama. Engka to wita, de nulle majjo cemme junnu e. Wah, ini juga bahaya ini. Itu. Mega mopa tau de napahangngi sengnge cemme junnu. Bu Di, tabe, saya minta maaf ini. Iya ko kapan napuraki mammusu? Makkedai, magi tasengngi mammusu, Ustaz, makkero? Kakang engka mate, ina mate tacciddi paja te mammusu. Itu? Iya ko tu pura mammusu, de nacocok tollo masigi, ko de tu pura dio junnu. Tabe pae. Sengaja saya sampaikan ini. Banyak orang sudah punya cucu tak tahu mandi junub. Iya. Napandang enteng te cemme junnu e. Kapan mandi junubnya tidak sah, tak ada ibadah diterima oleh Allah. Kapan mandi junubnya tidak sah, sininna tapejja'e, tanae, serri'e, manganro-nganro maneng ko Puang Allah Ta'ala. Iye, tapi tinggal pakanjaki. Na iyaro cemme junnu de namarejjing. Niatna bawang mappasisala. Aga niatna? Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari lillahi ta'ala. Tingerang ero, mabbicara ogi wedding mato. Wakkatta dio junnu e, patarakka hadese loppoku, na karena Puang Allah Ta'ala. Dioni, de patapalai, engka mopa monco. Iya ko de tapalai, de nakabubuata. Aga ero? Dio junnu. Purani. Tapalani. Inaro. Iyanaro tapake dio junnu karena Puang Allah Ta'ala. Cemmeni. Aja mota ladde ito. Ya, apa nangkalinga matu matoatta tu makkeda pura si. Cukup dalam hati. Yang membedakan mandi biasa dengan mandi wajib adalah persoalan niat. Tambahan, iya ko cemmeki, Bu, tabe, Bapak, kalau mandi jangan mulai kepala. Saya ingatkan ini. Kenapa banyak orang kena jatuh di WC? Itu karena awalnya stroke. Kenapa stroke? Karena mandinya mulai kepala. Nah, peredaran darah itu mengalir dari bawah ke atas, sementara bolo iyaro pelle lo yawa sileppo, pada akhirnya pecah pembuluh darah. Ah, pada akhirnya apa? Stroke, jatuh di WC. Nah, pekko pada carana? Sunnahnya Nabi kalau mandi, sisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero wettatta, sisero angka'na arota. Iya ko lettu'ni okkoe, jeda 5 detik. Ipammekko jolo 5 detik. Yasengnge 5 detik, satu, dua, tiga, empat, lima. Itu tania 5 menit, 5 detik. Engka to tau wita na tekniki, naboloni jolo alena, nappa massabung. Purapi matu sekitar 5 detik, baru siram kepala. Hati-hati ki, Pak, ini. Makanya Nabi menggambarkan seperti itu, dan itu sehat, insya Allah. Itu. Ah, jadi tapalini nange dia, niatna dio junnu e. Ya, dio junnu. Aman ni. Ya, itu. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengki hadere. Kembali kepada persoalan. Jadi, iyako itu sempajang subuh, kenapa pahalanya besar? Karena tantangannya memang berat. Jangankan jamaah, Pak. Engka lalo kasi maderri makkeda, "We, iyako kampotte di stase amo imangnge cau toko subuh." Memang berat, Pak. Makanya saya sendiri tabe, HP saya itu jam 3 bunyi, jam 4 bunyi lagi, 4.30 bunyi lagi. Tabe ketellu moni. Nasaba iyaro jama-jamakku iya, Pak, sukkuruka matu ko lettuka bolaku tette 12. Biasa jam 1 saya tiba di rumah dari Bone. Dari Malili jam 4 saya tiba di rumah. Namanenneng isedding, Pak, ko yella isempajang bere jamaah ko masigi. Manenneng isedding. Magi na to manenneng, makkabbiang loppoki, na de toji na marejjingnge. Ini dunia sementara, Bapak yang hadir. Makanya yang punya mobil, yang dikasih fasilitas oleh Allah, tabe, tapake kendaraan tapa mabbere jama. Ih, namakanya makko otota yolo menre Jupandang to? Rogi loppoki ko otota tola, na de tapasiteppe bere jama to ko masigi. Rugi besar. Apanya rugi? Manyameng je otota e. Ipoda basa piri e. Kenro-kenro batau ele paki. Sama saya, Pak. Kayak okko ma oto yang terima tinro kasi. Jadi pada meni sapiri, kenro-kenro napi, leppaki. Iya koni napaleppangi, pecai. Tuh. Kai dipunna oto. De napada ko otona te yola. Namo meloki teme iperretto, ipaugi aji i. Aga ji. De nulle perrengi, napodangi Pak Supir. Pak Supir, ka jambang. Makkeda Pak Supir, perasaanmu mi atu. Essenna mette makkeda Pak Supir, keseddi mabbau. Makkeda penumpangi, perasaanmu mi atu. Denremi mapawakkademi ka jambang. Anreni perasaanmu. Iya ko otona te yola. Ih, engka to maderri uruntu mabela bolana pole masigi e, nalebbireng mabbosi-bosi lo masigi, nangke otona natongko ko bolana. We, tabe pa e. Masolaki tu. Kega wakkada masolang. Iya ko idi mabbosi-bosi, mesaki masemmeng. Iya ko oto we di nasemmeng. Yang kedua, yolo ammaki buru na otota. Rogi loppoki melli oto. Coba pekko carane ro kendaraangnge ipake tama suruga. Iya. Insya Allah, pake lo mabbere jama, Pak. Apalagi ko macawe bolata pole masigi, kenapa tidak di masjid? Iya. Ini saya motivasi. Ini yang pertama, intinya apa? Ibadahnya Rasulullah, jangan tinggalkan sholat lima waktu sesibuk apapun. Dan sebaiknya kerjakan di masjid sholat lima waktu berjamaah. Aga pedecenna? Selain la yusibu faqru fid dunya, makkeda Nabitta, yamurru ala sirati kal barqil khatib. Iya matu to rajingngi mabbere jama tu, jokkai ko jembatan Siratal Mustaqim pada billa takkajoe. Iya, magi na pada billa takkajoe, nasaba napalani, Pak, marepe lo masigi e. Majami makkeda mu makkapejjeki, makkotoro matu jembatan Siratal Mustaqim, tabbillo mi makkoe. Engka to tole nitai. Saya baca dalam satu buku itu, magi nengka tau matu de nitai jembatan Siratal Mustaqim. Bahkan dibutakan oleh Allah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Mereka dikumpulkan dalam keadaan buta. Magi nengka tau buta, tabe, iya ko kilui no buta, engka mo dipadenreng. To, anak tarenreki, sappesa tarenreki, ko kilino, ko sarimonri, dega parenreng, upada memenni. Iya ko lino wedding mo renrengi tauwe, ko engka duita, mabessa-bessaki, ko paccecerengi, amo ko lino itu ka renreki. Tapi sarimonri, degaga padenreng. Kenapa orang nanti di akhirat ada yang dibutakan oleh Allah? Ternyata wettunna ko lino, de nitai pappedalle'na Puangnge, nita mo pabberena padanna rupa tau. Esso wenni ko warea dalle pakkita, male umpake lo masigi e. Esso wenni warekki addisingeng awatangeng, male umpake massempajang, berarti de metto mite pabbereku, lebbi ko upubuta sisakko. Engka tongatto tau tu, iya ko pabberena tau ningerramo. Lao kami jalan di, siap, Komandan. Masem-masem maki gere aga. De, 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 tajenna, Pung, tajenna. Iya ko punggawana mobbi selalu siap. Tapi ko Puang Allah Taala mobbi i, najje to mangkalingai. Magi ko Puangnge mobbiki, magi ko punggawata mobbiki, selalu siap. Nakkeda, matanakki, esso wenniki natulung, narekki aga, dakku dega pole mite pabberena Puang Allah Taala. Iyana yasengnge serru matanna de nakkita. Pabberena maneng Puang Allah Taala iye. Anda tidak bisa datang di sini seandainya bukan rahmat Allah. Saya juga tidak mungkin bisa datang di sini seandainya bukan rahmat Allah. Ini pemberian Allah yang luar biasa. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Tiadalah nikmat kecuali datangnya dari Allah. Bennengnge melo kireki-reki pappedalena Puang Allah Taala, Bapak Ibu. Makkeda gurutta Sanusi Baco, bennengnge engka masina, ipake cata irekengngi pappedalena Puangnge, masolang masinae, depa nacappu pappedalena Puang Allah Taala. Iye bawangnge de nulle mangka iye. Dua lica'mi tapi wae, iye. Marommo iye kamata-mata gangkanna katama-tama, iye. Idi mani nonroi. Eta? Jadi aja lalo tasalai sempajangnge hanya gara-gara persoalan dunia. Yang kedua, aga Nabi miyaccur Nabitta, selain ibadahnya, yang kedua adalah akidahnya. Aga kidana Nabitta? La ilaha illallah. De'gaga wedding yonreng millau dalle saliwenna Puangnge. De'gaga wedding yonreng millau adisingeng saliwenna Puangnge. De'gaga wedding yonreng millau jabatang saliwenna Puang Allah Ta'ala. De'gaga wedding yonreng millau allakkaiang saliwenna Puang Allah Ta'ala. Banyak orang hanya karena ingin kaya sampai dia harus berubah akidah. Iya. Sampai-sampai datang ke Gunung Kawi. Tabe, Pak. Saya dapat informasi langsung waktu saya di Malang. Ternyata yang paling banyak datang di Gunung Kawi minta kekayaan orang Bugis. Tabe, Pak. Masiri ka ero wettu, tappa makkeda ero sahabat e, paling banyak datang di situ, Ustaz, orang Bugis. Ka, wih, sikampungku tu. Ka, ada apa datang di sana? Katanya dia minta kekayaan. Kalau dia sudah berhasil, datang sembelih kambing, sembelih kerbau, baru diperhadapkan di Gunung Kawi, nauzubillah min zalik. Hati-hati, Pak. De'gaga, iya tu ko passempaja, tangkalinga decengi. Iya ko passempaja pabbelleang, macarepe sempajanna. Tero? Iya ko haji pabbelleang, macarepami amala hajinna. Tapi iya ko passempajang haji musyrik, de'na macarepa, maruttungi. Iya ko maruttung ya gaga, maka dipakedde. Iya tu ko macarepa, manyameng moi cecce, na makanja si pemeng tu. Tapi ko maruttungi, la yahbatanna amaluka, maruttung maneng amalamu narekko engka ko engka milloi saliwenna Puang Allah Ta'ala. Na de'na gacco sempajangnge, Pak. Insya Allah, apa yang Anda minta, apalagi ko satekan selawat. Saya selalu yakinkan orang, Pak, dengan selawat. Iya, silakan coba, bergantung niat, tak? Iya. Saya pernah diundang ceramah di Topoyo. Waktu ero pake mobil penumpang. Sebelumna menre ka otoe, upodangngi ro mangantarae, kada ka baca dulu salawat 10 kali, baru ki naik di mobil. Makkeda, "Iya, Ustaz." Pas menre ni otoe, pas dapat jembatan bolong, magi nengka ero turung mabbettu rinna. Tapi kiri gini ko mabbettu rinna otoe. Nappa depa nalettu yawa, teddeng sapiri'e. Jadi ero otoe, Pak, napajokka alena. Langsung nahantam tabrak itu dindingnya jembatan bolong sebelah kiri, belok lagi nahantam lagi jembatannya, palakna jembatan sebelah kanan, nappa caddo-do ni oto koro yase'na jembatangnge. Megangngi watakkalena otoe yase'na saloe, na iye monro ko jembatangnge, Pak. Engka tona koro yase otoe. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, kenapa saja ini tidak sampai jatuh? Sampai masyarakat di situ dia bilang, "Seppulo ni dua oto, Nak, kecelakaan okke nappanna engka cappe." Saya bilang apa? Barakka'na salawa'e. Itu salawat luar biasa. Ibu-ibu ini nanti ko lisu kita, pokoknya salawat ko matteru. Ko makkeda lakketa, "Kamu ga tello?" Kada, "Allahumma salli." Pokokna salawat matteru. Ha? Ko iya talai sarang makkattai massalawa'e, minimal tabbe 100. Talolongenni tu, insya Allah. Jangan tinggalkan pertama astagfirullah 100 kali. Coba sampaikan anaknya ibu. Kalau Anda anak tak mau lihat sukses, jangan tinggalkan yang tiga zikir ini, Pak. Sini nih yang hadir. Pertama, astagfirullah. Jangan tinggalkan 100 kali ini. Astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih. Moki monco-monco, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yang penting bukan astaga. Apa maguke nak wita astaga meni napala. Itu pengaruh media sosial. Iya ko tasali, astaga. Ih, aga ji astaga. Yang kedua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mau pakai Sayyidina, mau tidak pakai, tidak ada masalah. Kalau dia mengatakan tak boleh pakai Sayyidina, Nabi sendiri mengatakan, "Ana sayyidu waladi Adam." Iya naseng pangulunna ka anak appona Adam. Kenapa tidak bisa pakai Sayyidina? Mau paling pendek, sallallahu ala Muhammad. Inaro kaminang monco, salawat Jibril namanya. Iya ko maseka-seka wettu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Cinampami, Bu, metta moi mappesabu, mappesabu. Talolongenni barakka'na mauli matu, insya Allah. Kalau ada yang di sini punya hajat, insya Allah, selawat. Ya. Meloki mukkai balu-baluta to? Baca selawat. Mau minum air, insya Allah, jangan telan sebelum bacakan selawat. Insya Allah itu obat luar biasa. Ya, ko to minum to, setiap kali minum, jangan telan dulu sebelum berselawat. Pura baca selawat, nappa yemme? Jangan satu kali, setiap kali minum. Kalau Anda ingin rasakan berkahnya selawat, insya Allah. Iya. Makkukkuewe mega to tau melo mi engka jabatanna sampai harus berubah akidah. Hati-hati Bapak sekalian. Memilih jabatan hanya sementara, sebatas pensiun, selebihnya nanti di neraka selamanya. Kenapa? Karena Anda musyrik. Engka to makkukkuewe masiga melo madising sampai harus berubah akidah. Aja tu ko malasa tau ibu, agi-agi podangi kasi iya to nalaui. Desa na de marigaga te mabbura kakko malasaki kan kedua cara to. Berobat secara medis boleh. Dottoro tawana to. Engka to lasa de metto nulle burewi dottoro e. Maka bolehlah cara yang kedua, cara non medis. Apa itu? Majjappi. Saya ketemu orang di depan rumah sakit, makkedaka magi anatta, naseccia soro pellana. Kedaka, oh, iya ko dottoro itu makkeda tipes, makkeda ogi e, no ise'na. To, lo podangi ro bapak e. Makkedaka biasana ko makko itu najappi mi tauwe, mega to matoa taruntu nalepa mi wettanna paja. Makkeda ro bapak e, wedding moga ji pole majjappi-jappi te ustaz, kaniga makkeda wedding majjappi. Tappa makkeda de gari nengka najappi nabitta, naku nabitta tania ogi. Ogi me tu makkeda jappiwi to. Manaka jadi mpabicara ogi e. Iya ko nabitta mabbasarai, makkeda iqra bihazad doa, bacakan doa ini. Idi ogi makkeda jappiangngi yehe. Manessa mo? Aga je iye de mpabicara ogi e. To? Engka pajjappi nappagguruang nabitta okko haddese'e. Makkeda nabitta, siapa yang sakit di antara anggota tubuhnya? Sakit perut, letakkan tangan kanan di perut. Sakit dada, letakkan tangan kanan di dada. Sakit kepala di sini, sakit gigi di sini. Baru Nabi mengatakan apa? Iqra bismillahirrahmanirrahim salasa marrat. Bacakan bismillah tiga kali. Kemudian, apa lagi? Iqra a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir tujuh kali. Insya Allah. Saya sudah sering buktikan, Pak. Baru-baru bali bolaku, natelepon ka tette 11 wenni. "Ustaz, loki jolo mite bapak e." Ka mage nasa peddisi. Laku insya Allah. Laona kasi mite, engka ni terima ke, "Weh, Ustaz." Nulle kapa ko makko Ustaz, saya lebih baik sakit hati daripada sakit gigi. Makkedaka, insya Allah, pajjappina nabitta. Di mana sakit? Saya langsung sentuh begini. Nasaba lakkainna moto, orang moto, saya langsung sentuh begini. Insya Allah, saya bacakan itu, Pak. Setelah itu saya pulang, besok subuh saya ketemu mertuanya. Magani ro nasai, "Maddetamu Ustaz, alhamdulillah matinroni." Saya sendiri pernah mengalami, saya diundang ceramah daerah Belawa. Sebelum saya ceramah dipanggil makan. Na lawa bale yanreang, niro lawa bale pale bale mamata. Nappa te wissengngi okko meniro. Wah, mapputa wettangngi pura manre lawa bale. Na balum piki ceramah. Pas menuju lokasi karena berjauhan rumahnya panitia dengan masjid. Lona koro Pak tudana menre ni protokol e. Mapputa wettangngi. Saya ingat pajjappina Nabitta. Saya tabe, saya ini lakukan ini. Paling nani makkeda ka, "Eh, Puang, ko tempeddingi taleanga iye peddi wettangnge we, tapalaba na jolo palettu agamata, lettu pabbole matu tareanga pemeng." Nappa tangkalinga kapang? Ya putih di kuwi, Puang, massempajang matuka, peddi wettang matuka. Agaji. Paji bani massempajangi. Makkeda laki nasa makkeda memang. Massempajang matuku, peddi wettang matuku, tanna mupajangi massempajangi. Ite gari ya dewa sempajang dewa peddi wettang. Wah, de na gaga. Masolanni. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir? Tabe, pas sampai tujuh kali saya baca itu, langsung Allah spontan sembuhkan, langsung nama saya disebut, mendeto nama ceramah. Ternyata apa yang saya minta terjadi, lettu ka boleh Pak lisu pe mangero gagai. Tapi saya minta maaf ini, iya mana selesai ternyata engka melo napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya ko to malasa jangan langsung menolak. Pasti musibah itu di baliknya ada hikmah. Itu. Bahkan engka pajjappi napaguru Nabitta, tabe. Yang rekam boleh. Sampai makkeda Nabitta, siapa yang sakit, dibacakan doa ini, dipastikan disembuhkan oleh Allah selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Aga ero? Bismillah tiga kali, terus, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasyfiyaka." Iya ko urane ijappi, makkeda cappa'na, "Ayyasyfiyaka." Iya ko makkunrai, "Ayyasyfiyaki." Iya ko aleta, makkeda, "Ayyasyfiyani." Iya ko tania orane, tania to makkunrai, de wissengngi. Idi meni matoro i. Tanaiwi kada orane ka tu. Ini orane ka sahe. Jappi orane. Tapaham ro nange? Ya. Jadi saya minta maaf, sini teman-teman pikir. Banyak saudara kita katanya apa? Tidak boleh majappi-jappi. Yang salah itu, ya kollo menre bulu, makkeda, "Iya de menre bulu, de madising." Itu yang keliru. Itu. Yaregi makkeda, "Ai, nenemu ji mampara ku sapo." Mettapuni matena nenena ye. Makkeda appona la neneku la moto nyawana mate ni cama kabaja makkamparang. Itu. Ini seperti ini perlu diluruskan. Kalau ada yang sampai mimpi, memimpikan orang tuanya yang sudah meninggal, neneknya yang sudah meninggal. Waktu saya pesantren, saya sempat tanyakan sama guru kita, "Pekkuni ro gurutta ko engka tau mate inippi?" Makkeda gurutta, "Tidak perlu takut, tapi setelah sholat, bacakan Fatihah, peruntukkan untuk orang yang meninggal." Neloreng itu kasi alena jilo doang, napparingerrangi alena. Itu. Selanjutnya, engka to maderri berubah akidah nasaba maseka i melo mallakkai. Macenne ji massanro. Lao podangi ya maka aji muala lo massanro, namo sanro de to pada lakkai. Iya mua ko makkeda jappi-jappianga we ustaz, bara manoani masiga-siga dalle e, boleh. Yaregi makkeda aga amalang weddingngi baca ustaz, boleh. Iya ko sujud paccappureki, purani tabaca subhana rabbiyal a'la, tabacani makkeda, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Inaro tabaca. Niga mappaggurungngi? Gurutta Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Niga ro gurutta Ambo Dalle? Pendiri Darud Dakwah wal Irsyad. Saya sekolah dulu Sanawiyah DDI, Aliyah DDI, perguruan tinggi S1 DDI, sekarang diangkat, saya ditempatkan di DDI dan mengajar di DDI. Makanya saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah, saya peruntukkan untuk gurutta Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Mo pekko takkoku Pak De Oliwu, ko de napura kiring Fatihah gurutta Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Dan saya rasakan keberkahannya itu. Silakan coba. Karena ini amalan, banyak saya dapatkan kemudahan, Pak. Nasaba magai, nigi-nigi to manniat tu melo panyameng-nyameng gurunna, walaupun sudah meninggal. Nigi-nigi to manniat-niat melo panyameng-nyameng to matoanna, walaupun sudah meninggal. Ridallah fi ridal walidain, riona tu Puangnge, taggattungi riona to matoae. Wa sukhtullah, caina Puangnge, fi sukhtil walidain, tergattungi caina, riona, caina to matoae. Jadi caina Puangnge, taggattungi caina to matoae. Riona Puangnge, taggattungi riona to matoae. Iyanaro tabaca, insya Allah. Tapi dengan catatan, iya ko taamalkangngi matu iyewe, nangka to lattukiki, assala sicocokni agamata, tapoji-poji matoi, makanja ibadana, patterruni. Aja sina dui persoalan mappenri mappasisala. De metto mulaku. Tapi saya minta maaf ini, Bu. Saya sampai praktekkan di kampung sendiri dan keluarga saya sendiri. Malewa upau makkeda wettunna kato letturi silessurengnge nomoro siddie, makkeda tomatoae siaga na yanungngi nak kae aja tataroangngi te siaga nulle loni mai. Napuji moga, makkeda silessurengnge ba, sunno mai, siaga na bawa, iya tonaro, selesai, Pak. Genne siminggu engka letturi nomoro duae. Makkeda ro nomoro duae pabbicina, maka tu Ustaz, engka to silessurengnge malurkan. Bawani mai. Mesiaga anunna, kasian nulle. Mega pakkedambangi, mega cappu to, cedde genna to. Selesai, Pak. Engka te mappinri dui, engka me bilang, aja tabilangi boji, saya langsung tegur, aja tabilangi, bacanni Fatihah na barakka. Makkedai, pekko yasa kada kanya tabilangi. Apa mau muakkutanang kurangi matu, itu mutambaiwi. Itu paling lucu, ipuranni matu makkeda 100 juta. Takkajenna jolo, nappa makkeda, "Tongeng moga?" Ih, mapali makkutanangngi. Ya pokoknya pau, Pak, detto gaga toro nokko agamata makkuero, Pak. Tambahan manengmi itu di menre e, apa iyero idi gengsitta matanre, apa melo manengngi waja ero taggattungnge. Kan makkero. Engka toni bali bolana podangngi makkeda de musiri, mappaccappuko, nappani. Iyaro solangiki idi. Kongke bali bolata kede, de masiri, mappaccappuko. Alako pasere. Alako elektong, palampiri tendamu. Jaji masiri ni pada makkeda masiri. Nappai tetto tenda bosi loppo pareppa. Mate lampu. Dega pasolo. Engkani punna elektong. Mena lisu Pung Aji. Kede wede pa dega pasolo, mbo kede wissengnga itu. Pokokna meka lisu. Kegani nangnge ero bali bolata makkeda de masiri, matinroi. Itu. Jadi iya makkukkue meka poda manekki, nabaliki tauwe masara, tennabaliki te micawa. Nabaliki te micawa, tennabaliki masara. Iya makkukkue kadang, Pak. Jadi ita mani bang, alita makkeda, iya ko sicoco ni, insya Allah. Terutama bahkan iya ko engka taruntuk borane magama, ibu-ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh, Pak. Apa aja nengka mitai, ilellungi waramparanna megai duina, jauh dari agama, namo matoanna de to nulle pakalebbi. Upoda memenni. Iye. Iya moro jolo idi matoae, iya ko makkedai manitutta engke emma, manyameng isedding tu. Engke maruhi. Mana ko makkeda, engke si emmakmu. Aga ji tu? Misi kapa mala werre. Coba yang punya paham agama. Saya minta maaf ini. Makanya Nabi mengatakan, "Tungkahul mar'a li arba'in." Ipoji siddi itu nasaba apa persoalan? Yang pertama, li jamaliha, acantikenna. Li maliha, nasaba waramparanna. Li hasabiha, nasaba batirenna. Li diniha, nasaba agamana. Tapi makkeda Nabitta, "Fasfar bizatid din," pilihlah karena agamanya. Kenapa? Agama membahagiakan dunia akhirat, insya Allah. Ya. Yang ketiga, aga napiaccuri Nabitta, akhlakna. Maga akhlak Nabitta? Nangnge narampe denre alena mewakili camat. Makkeda itu Nabitta, orangnya sabar. Oh, sabbara Nabitta, nacacca tu Nabitta to sisala-salae, nacacca ladde. Iye, sibombe-bombe, ih, nacacca ladde. Tissemmoja ko to sisala-sala. Iya ko engka to napoji sisala-salae, makura dalle'na. Iya ko engka ana'ta ana dara, na de musiwada bali bolata, monro lado anakmu, pada memang no. Tennia makkeda cawa-cawa babiang hadir. Apa itu kalau lo, kalau lettu makkutana jokko bali bolae. Itu maga moje ro. Makkeda, "Doe, aja lalo, Li." Maga sa. Lette siloko siddi. Engka ji anakku melo lokor keda, "Doe aja na." Makkeda maga si, maka sekkang. Pallagang. Manengka na si. Anakna, liwa pa. Apa magi ambo makkututu anak? Padanya apa? Degaga dalle lo bolata. Iya ta masekka ta paccecer na mega bombeta mabeda le. Tapi tagiling gere. Kapan na makanja silaturahmitta, insya Allah. Pada-pada matu ko pura matoddo tauwe, pada-pada ri wettunna depa tattoddo, pura matoddo, pada-pada. Rugi loppo kitu kulita sewada hanya gara-gara baleho. Mega tonga-tonga makkoro, Bu. De itu je nakasi pada baleho ba tagattung, beh, tappatittini mite bali bolana. Nappai baleho, depa nabbicara. Anda rugi. Kenapa saya katakan rugi? Mende ni tau mancaji bupati, engka ki disala-sala 5 taung. Tuli mo titti 5 taung. Apa ko itu sewada tu kita sidupa tittiki. Degaga tasaro. Mabela dalle. Tapi insya Allah, iya ko yulle mala ampe kedo Nabitta, sabbara, Insya Allah siama-ama, makkeda Nabitta, "Man arada ayyabsuta lahu fi rizqihi," nigi-nigi tau mesaginiang dalle'na, "wa yunsa lahu fi asari," ilampe ri umuru'na, "falyasil rahimahu," insya Allah. Jadi, mudah-mudahan aga mancaji mappalettu, mari kita ikuti Rasulullah, ibadah, akidah, dan akhlaknya. Insya Allah kita sebagai mengikuti sebagai uswatun hasanah, insya Allah kita akan selamat di dunia wal akhirah. Demikian saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.